Ӕрбалӕугӕ ног азы хорзӕх уӕд, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Нӕ адӕмы традициты хсӕн егъау бынат ахсы Бынаты хицауы ӕхсӕвы ӕгъдау. Бынаты хицау ӕхсӕв кӕнӕ та хӕйрӕджыты ӕхсӕв фӕнысан кӕнынц зӕронд ногбоны хӕдразмӕ ӕртыццӕджы ӕхсӕв. Фӕзӕгъынц ма, зӕгъгӕ, ацы дыууӕ бон рагзаманты хицӕнтӕй нысан цыдысты, фӕлӕ фӕстӕдӕр баиу ӕрцыдысты. Ног азы ӕрбалӕудимӕ Стыр Хуыцауӕн сӕхи фӕдзӕхсынӕй дарддӕр нӕ фыдӕлтӕ архайдтой ӕппӕрццаг тыхтӕн дӕр сӕ ном ссарын, цӕмӕй сӕххӕст уыдаиккой сӕ цӕрӕнӕттӕ дӕр ӕмӕ бинонтӕ дӕр. Июн адӕмы фыдӕлтӕм уыдис ахӕм уырнынад, зӕгъгӕ, дам, алы бынатӕн дӕр ис йӕхи хицау. Баззадис ахӕм таурӕгъ, зӕгъгӕ, кӕддӕр быдыры бӕлццон расӕрсыдис мӕ ӕрталынг ис, мӕ уыдис, зӕгъгӕ, мӕйдар ӕхсӕвмӕ йӕ развӕндаг нал уыдта. Уӕд дардӕй йӕм иу бӕлас ӕрбазындис мӕ йӕ бынмӕ басыд. Мӕ скуывта, зӕгъгӕ, кӕм дӕ абынаты хицау, табу дӕхицӕн, баххуыс мын кӕн. Ӕхсӕв дӕ уазӕг дӕ мӕ фыдбылызӕй бахиз. Уӕд лӕг ӕрулӕфыдис мӕ ӕрдӕгӕхсӕв хъӕлӕс хъусы чидӕр хъӕр кӕны кӕмӕдӕр. Мемӕ дӕм бӕласы сӕрӕй азӕрдӕуӕд, зӕгъгӕ, дам, мӕ мӕнӕ бӕлццон дам, мӕ мис йӕхи дам мыл бафӕдзӕхста, мӕ дам ӕй иунӕгӕй дам ӕй зӕгъгӕ куыд ныууазун. Дыккаг хабар та уыдис ахӕм, фидар бӕлццон уыдис афтӕ быдыр талынги бӕласы бын, йӕхи бафӕдзӕхста йӕ бынатыл. Ӕмӕ дӕр лӕгӕхсӕв адӕймаджы хуызы фыдбылызы бацыдис мӕ дам зӕгъы, Дамундӕн дам, мӕ дам, дӕхи дӕ бынатыл бафӕдзӕхстай, дам дын, ӕз дам дын ӕсхуыс кодтаин. Хӕрӕджытӕ тыхджын Иу хатт мӕхӕдӕг зайраг дӕн нӕ Мӕ мӕ барвыстой. Изӕргонд уартӕ басыхӕгтӕм кӕдӕмдӕр хӕудгимадам рахӕссыдӕр мигӕнӕн уыдис. Ӕмӕ фӕндаг цыди Гӕззатыл. Мӕ Гӕззатыл дӕр зыдтой, зӕгъгӕ, хъуыдугмӕ дам хӕйрӕджытӕ вӕййын байдал, хӕйрӕджытӕ. Мӕ хӕудам куы бахӕццӕ дӕн, ӕд лизӕн райдыдтон лизӕнмӕ, йедӕл фыредӕй мӕ къах кӕмдӕр цъӕфы мидӕг аивӕзти мӕ мӕ дзабыр дӕр уым баззади. Фӕлӕ йӕм нал лӕууыдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр фӕлыгъдтӕн хӕдзармӕ. Афтӕ тӕрсын кодтой адӕмы. Раздӕр нӕ зӕгъинӕгтӕ хӕйрӕзтӕ ӕмӕ адӕм иумӕ ӕмзорд кодтой. Фӕлӕ стӕй афтӕ рауадис мӕ фӕцыдысты хъаугъамӕ сӕ Нарты Сослан фӕтардта уыцы бӕстӕм. Мӕ фӕстӕмӕ хӕйрӕджытӕ сӕ къух систой адӕмыл, мӕ куыд сӕ бон у, афтӕ сын цӕмӕй йед кӕной, знат кӕной, хъыгдарой сӕ. Мӕ сӕ тых вӕййы ӕрмӕстдӕр куыд бонӕй сӕ бон нӕу, ӕрмӕстдӕр ӕхсӕвы бон. Йӕ сӕ тыхы бацӕуынц талынг. Ай тыххӕй-иу нӕ уагътой уырдӕм дам хӕйрӕджытӕй ӕхсӕвыгон дӕр афтӕ сылгоймаг дӕр сывӕллӕтты ма цӕмӕй дам фӕтӕрса. Мӕ йӕ ном дӕр хай тыххӕй нӕ дзырдтой. Иун адӕм ныр дӕр ӕмӕ раджы рӕстӕджы дӕр сӕ бынатӕн сӕ мадундӕй сӕхи фӕзӕхстой. Бынаты фӕзӕхсӕн бон та уыдис ӕртыццӕг. Дыккаджы куы боизӕра, уӕд уымӕ ӕртыккаг ӕхсӕв. Алы къуырийы бонтӕ дӕр уыдысты нымад нӕ фыдӕлтӕм гӕсгӕ. Къуырисӕры Уацилла, Фӕлвӕра мӕ иннӕ зӕдты бон уыдис. Дыццӕг ӕрмӕстдӕр Уастырджийы бон. Ӕртыццӕг бынаты хсӕв. Цыппӕрӕм йӕ ном йӕ уӕлӕ Цыппурсы иуылдӕр Майрӕм бунӕ, мады Майрӕм. Мӕ сабот дӕр йӕ ном йӕ уӕлӕ Колгобырт. Кӕй алыхуызон бинонтӕ скодтой, ныр дӕр ма скӕнынц сӕрмагондӕй уӕливыхтӕ, ома хӕбизынтӕ. Скодтой ӕртӕ кӕрдзыны бынаты хсӕвӕн. О, мӕ иу хицӕнӕй та гуылтӕ скодтой. Махмӕ куыд уыди, афтӕ. Сӕ кусарт кодтой, хай-иу иуылдӕр сӕ цӕттӕ кодтой, цыдӕриддӕр бынаты хсӕвмӕ. Ӕмӕ-иу сӕ стӕй ныууагътой, рухс сын кодтой. Афтӕ хъазаны ныууагътой, афтӕ ӕвӕрдӕй сӕ фынгтыл иуылдӕр, афтӕмӕй ӕддӕмӕ рахызтысты. Стӕй цалдӕр фӕстӕй фӕстӕмӕ бахызтысты ӕмӕ кӕд фынгы ӕвӕрд чи уыдонӕй гыццыл исты фӕхъӕуа, цыдӕргъуызон кӕлӕндарӕй, уӕд-иу сӕ синӕн кӕрон нал уыди. Мӕ ма-иу ӕфсин хӕусы рӕстӕджы куы цӕттӕ кодта бынаты хсӕвмӕ чъиритӕ, уӕлибыхтӕ. Хӕдонӕй-иу хӕйттӕ мӕ-иу сарӕзта ӕртӕ гыццыл гуылы. Мӕ-иу бацыд йӕхӕдӕг хибарӕй къуыммӕ. Мӕ-иу йӕхимидӕг загъта, иу сӕрӕвӕрдта, адон кӕй кой кӕнын, уыдон та дӕ лӕппынтӕм, цӕмӕй нӕ. Ма хъыгдарай, цӕмӕй дын мӕнӕ мӕ дын хӕлар уӕд. Уыди дыууӕ иумӕ сӕ нысаниуӕг. Бынаты хицау мӕнӕ, дам, дӕ быны сӕрӕм, мӕнӕ дӕ быны амонджын зинад ратт, нӕниздзинад ратт, кӕд нӕм исты фыдбылыз кӕсы, ввахс нӕм ӕй ма рбауадз. Хуыцау ма нын бахатт, цӕмӕй нӕ бынат амонджын уӕд, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ размӕ цӕуой, нӕнизӕй, нӕ мастӕй. Уӕд ахуыры мӕт ничи кодта. Ӕрмӕст нӕниз ӕмӕ нӕ маст ахуыр тедта. Хъаруджын уӕд сывӕллон, нӕниз уӕд ӕмӕ кусынӕн баззад самый главный кусын, тыхджын уӕд. Ма ӕз никуы федтон нӕхирдыгӕй рынчын сывӕллон йе ахӕм уыди. Мӕ куыстой Хуыцаумӕ дӕр, бынаты бордогмӕ дӕр, зӕдтӕ мӕ сывӕццӕгӕн ӕххуыс кодтой, уӕлӕ. Усы нӕниздзинад кӕсесыди, йӕ сывӕллӕттӕ иуылдӕр рынчынтӕй гуырын чуӕртӕ нӕ цӕуынӕн. Ӕвӕццӕгӕн куывтой Хуыцаумӕ дӕр, бынаты бордогмӕ дӕр, зӕдтӕ зуӕрттӕ мӕ сӕ ныххуыс кодтой, уӕлӕ кӕд никуы ничи сӕ куыд ӕрымысыдысты. Махырдыгӕй иуылдӕр дзырдтой, бынаты хицау нӕлгоймаг уыди средний кар адӕймаг, средний. Бынтон молодой нӕ, фӕлӕ средний афтӕ, иу 35 лет, 40 лет ай кӕуыл ахӕм. Ома бынаты хицау дӕр ӕмбароз уже шорт зона, ӕмӕ кӕмӕн цы хъӕуы бинонтӕ, уый хата. Уӕд ӕм сӕмӕ кувӕм. Тынг уыдысты дӕ бынаты хицау чи уыдзӕн, уымӕй. Уымӕй сылгоймаг кӕд иуджы тарстысты, уый дӕр нӕ бӕззы. Ведӕн нӕлгоймагы фылдӕр кадджын уыдис иуылдӕр. Нӕ йе тарстой бынаты хицау иу хӕдзары мидӕг уыди дыууӕ дихы лӕгты хаймӕ, устыты хай. Мӕ устыты хайӕн къуымы мидӕг вӕрд уыди, уыцы бынат хицау чи уыди. Иу цалдӕр хатты федтон, къуыдаргомы фенын кӕнын кодтой. Нӕуӕг аскуырсыди, уӕд та-иу афтӕ нӕуӕг зӕлдаг исты бакодтой, кӕнӕ къуым, кӕнӕ бӕмбӕг, кӕнӕ истӕмӕй афтӕ ӕрзылдтой мӕ, ау уыди ӕвӕрд. Мӕм йӕхи хистӕр йеддӕмӕ бар никӕмӕ уыди. Мӕнӕ иу хӕдзары куы рбахызтысты къуымӕй, уӕд рахисырдыгӕй къуым уӕлӕ хауы бадти бынаты бар, бынаты хицау, бынаты хицау. Хур, дам, фыццаг сылгоймаг скӕсы, хуры хауымӕ. Уыдон иуылдӕр сты Хуыцауимӕ баст ус хъуыддӕгтӕ. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ, зӕгъгӕ, бынаты хицау чи у, уый вӕййы куыд нӕлгоймаг, афтӕ сылгоймаг дӕр. Уынгӕ дам йӕ фылдӕр фӕкодтой, зӕгъгӕ, фыны хуызы. Стӕй ма йӕ кӕмӕй фехъуыстон, ӕз дӕр уыдон иу зыдтой, зӕгъгӕ, дам, нӕдӕр фынӕй уыдтӕн, нӕдӕр хъал уыдтӕн, ахӕм хуызы, дам, ӕй федтон, зӕгъгӕ. Дуаргом уыдис мӕ, бахызтис мӕ, къуыммӕ лӕууыдис, зӕгъгӕ, бынаты хицау нӕлгоймаг куы уӕд, зӕгъгӕ, уыцы хӕзар тыхджындӕр у. Нуӕзты кувинагӕн-иу сӕхуйраг равзӕрстой афтӕ ма цъайрагӕн дӕр. Иу фӕззӕджы сӕхуйраг куы бонӕй кодтой, уӕд-иу ын йӕ сӕртӕй, йӕ хуыздӕрӕй ныууагътой сӕрмагондӕй дӕр бынаты хсӕвӕн. Афтӕ ма-иу ссадз фыццаг сыгъд куы басагътой, уӕд-иу уыцы сыгъд дӕр нӕвӕрдтой бынаты номыл. Баззадис сӕм ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, бынаты ӕхсӕв куы уайдӕ, бынатӕн куы кувай, уӕд ӕрмӕстдӕр къуымӕ бинонтӕ сӕхӕдӕг уой, ома ӕддагон сӕм ма уа. Ӕгӕрыстӕмӕй чызг чындзыжыд колаччы уымӕн дӕр бахӕрыны бар нӕй. Ӕрмӕстдӕр дзы бахӕрыны бар уыдис бынаты кувинӕгтӕй хӕрӕфыртӕн. Зыдтой ӕмӕ ныр дӕр зонынц, зӕгъгӕ, дам, алы бынатӕн дӕр йӕхи бынат фӕзыны. Растдӕр йӕ хуызы фӕзыны, уый махӕй дӕр кӕронмӕ не ӕмбарын, фӕлӕ иу зӕгъӕм, бинонтӕ иу хӕзоры ӕндӕр хӕзормӕ лизынц кӕй уыд, ӕндӕронмӕ лизынц, ӕндӕр къӕкъӕрмӕ лизынц. Уӕд иу бинонтӕ сӕ дуар ӕхгӕнмӕ куы хъавыдысты, уӕд дам иу бацыдысты, зӕгъгӕ, нӕ бынат мах ӕндӕронмӕ лизӕм ӕмӕ чум немӕ дӕр хонӕм, немӕ рацу, нӕ бынатӕй нӕ, зӕгъгӕ, ныууадз. Ӕмӕ сӕм ахӕм уырнынад уыди, зӕгъгӕ-иу сӕ зӕронд бынат семӕ рацыдис, ӕмӕ-иу семӕ сагъди. Ахӕм хъуыды дӕр ма и, зӕгъгӕ, дам, йӕ куы нӕ дам, уӕй рахуыдтой, уӕд дам-иу сӕм смӕсты ис, фӕлӕ дам-иу хатт дам-иу йӕхӕдӕг дам-иу сӕ фӕдыл рацыди. Ахӕм ныхас дӕр ма фехъуыст, бынат дам цӕмӕй демӕ рацӕуа, уый тыххӕй дам хӕдзары кӕсы цъылынӕй мӕсты хӕдзар астӕрд, уый дам-иу семӕ рахастой. Уый нысан кодта, зӕгъгӕ, уӕд сӕ бынат дӕр семӕ расӕвзӕнис. Бынаты хсӕв цӕмӕй хӕдзар фыдбылызтӕй хызт уыдаид, уый тыххӕй къуымӕ бинонты хистӕр кавдӕй хӕдзары алыварс ӕрхахх кодтаид ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕмӕ уӕд уый нысан кодта, фыдбылыз, зӕгъгӕ, хӕдзармӕ не рбахиздзӕнис. Баззадис ахӕм легендӕ, зӕгъгӕ, сӕгъ фыццаг хатт хӕйрӕджытӕм фӕзындис. Ирон лӕг федта хӕйрӕджытӕм сӕгъты ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, уымӕн ӕмӕ уыдысты ӕнцонхӕссӕн, куыд зымӕгон, афтӕ сӕрдыгон дӕр. Уымӕн ӕмӕ кӕрдӕгӕй дарддӕр ма ӕрцыдта къалиутӕ, сыфтӕртӕ, бӕласмӕ дӕр йӕ бон у сбырыдаид, ома кӕмфӕнды ӕмӕ сфӕнды уавӕр дӕр йӕхи хурмӕ нӕ ныууагътаид. Стӕй йӕ зымӕг нӕуи дӕр кӕй хъуллаг дӕр ын бирӕ вӕрын нӕ хъуыдис. Уымӕ сымӕгуырдӕг чи уыдис, уый хӕйрӕджытӕм бацыдис ӕмӕ сын дзуры, зӕгъгӕ, дам, уӕ сӕгътӕ, дам, мын лӕвар хизджынӕн. Хорз, кӕд, дам, сӕ хизджынӕн, уӕд ссыдом дӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, мыстын схъуамӕ ӕппындӕр, дам, ницы иуаз, дам, сӕ лӕвар хизджынӕн. Кӕд, дам, фӕрыджын ис, де мгъуыд кӕд, дам, босӕм, зӕгъгӕ, се скъӕрынмӕ. Сын уӕд мӕгуыр лӕг, ӕвӕццӕгӕн, ӕрхъуыдымӕ тынг зондджын уыдис ӕмӕ сын афтӕ зӕгъы: Иозы фӕстӕмӕ мӕ босӕу къуырийӕн йӕ Ыстамбул. Иоз росыдис кӕй ӕмӕ къуырийӕн йӕ Ыстамбул. Хӕрӕджытӕ нымойынчмӕджы нӕй Ыстамбул, уымӕн ӕмӕ авд боны йеддӕмӕ нӕй къуырийы мидӕг. Уӕд кӕй хӕрӕджытӕ сӕ бон базыдтой ӕмӕ йын афтӕ, ну, зондӕй дам ныл фӕтыхтӕ, ды дам махӕй хӕйрӕг дӕр разындтӕ. Фӕдом дӕ курӕг стӕм, зӕгъгӕ дам иунӕн. Афӕзы мидӕг дам иунӕн иу сӕгъ ратт. Мӕ баззадис легенд, зӕгъгӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ бынаты хицауы сӕрмагондӕй дӕр сӕгъ ӕргӕвдынц. Ныры дуджы арӕх фехъусӕн вӕййы, зӕгъгӕ, мӕнӕ сау карк, сау уасӕг къуымӕ ӕргӕвдӕй, фӕлӕ ивгъуыд рӕстӕджы-иу сӕйрагдӕр ӕргӕвстой сӕгъ. Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕдӕ уӕ бинонтӕ дӕр ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны адӕм дӕр кӕддӕриддӕр уӕд хызт фыдбылызтӕй, хорздзинӕдтӕй та ӕфсӕст. Радон фембӕлдмӕ.